bukid mga tuglasang og maligo sa sapa og mga tutag dagat magpahangin o kaha mag-swimming ta. Dali na uban ta, sige naman nurita, manglaag bisag asa kauban ang pamilya. Magpabukid magkamping sa kinaiyahan, magpaduol ta mamingwit manginaso kaha magsakay-sakay tagbangka. Muborang kinabuhi, maong undang nagmugot, di na makatabang makasamot nagpamaot, lipayang kasing-kasing aron wanay kalagot, likayi ang butang nga makahatag og kadaot, daotan na ganitag mga nawong, unya daotan pa.